Uluğun жоқтығын топозың түнеп қармызға жылқысы төрге тоқтығын қорғошындай сүті барда қойларың шибер оттығын ойларың жатсан ықсырапта уайды мұңды тотпығын Tütünü uçkan asmanga ayıldın türülük şanın koştuğun Turmuşun o sonun kırgızdın da tolordun görkün kozduğun Aysan min dordu qarıtkan zamandar menen jarışkan Tolor menen can kurdaş menin kırgızıma bar boli toz boğun Arkı başı gem alay Berki başı gen alay Ortosu kara korum toloro Alamda sürdü ay battı Oşol gen mekendi jer degen da gemenger kırgız gayrattı Tüştük menen tündükö çıkış menen batışka bir gezde görsetken eken ay battı Hazırda elep jürösün kırgızım oşol alttardan kalgan aymaktı O baldarın kıran öskön soң Бар тураң күчүң кубатың Кемитпестен мекенди барысын урпактарга сунасың О кубатым айтарым кадимкиң эр төштүк менен ак балта Кадыр тутуп жер деген сен кадырлуу жерде турасың Karısa karısынан söz uqsang da kadanın arıqты tuyasың Emi kuvatты kuvat kılgan el Sologoy oğumuz çertsen da Seninim oğun sözden aytsın Kuvatım Okşoy toңolой баштасынан да сологой Тынчыдың окшой тоңолой анда төгүлүп берсин сологой Сологой ырдап атканда калкым алакан колуң согогой Kağılayın çoңalay Orguçtap tar turgan ardayım sağa bulağın bolup bereyin Tanda oturdan tuş bolgon bugün dağı tuş boldum Akmat sağanın ağın bolup bereyin Kalkım karangıda yol bassan sağa çırağın bolup bereyin Günde minsen çarçava sağa burağın bolup bereyin Canan Abdivalin akebes Kuvatım barsın arbu dep kep aytты O kalkım kuvatın bolup bereyin Kağılayın çoңalay men iyip duram başımdı Kağılayın çoңalay men alıstan uqqam barkыңды Alıstan uqqam atыңды Çuçu kulak karacı tuş kıldı sende yakındı Akmat kuvat çıkkanda
Asmanda tiygen gün dağı kırka tolorgo yaşındı. Oğun akma takmadım ırdaylı sonun ün bolup, Caykalı öskön gül bolup, Asmanda bir gün yaşınsan kövi sırdap turalı sahnadan tiygen gün bolup, Oşondoy menin tilegim kağılayan kalayak, Akındın aytışları jaktı ve Negizi jakşı deş gerek jakşını, Yıldızbek dosum aytkanday Akmat menen aytışuğa gerek sağızgandın da saktığı. Yüzün erden görünet kalkın peylin erdin aktığı. Önördü vere jakşıga, önör bu biyik taktı da. Jakşılavılga vırdaylın Akmat karanıdan aktı da. Önörümdün artınan çoğalayga gelgen vağım, Kalkım ırazımın baktım ani. Görkümdü cerge gelgen çağımız, Göktögün Akmat göktögün. Alıstan gelgen balasın öçpögün Akmat öçpögün. El aldından ırdasan sen aydındu çıksın sözlerin. Gede tögümün dep sözlerdi Akmat tögülüp geççü gösterir. Tögülbeyt menin gözlerim, bugün tögület şirin sözlerim. Kızıl su genalaydan baştalat, men dey albaymın özgümün. Uşul katar katar tizilgen Pamirdim büyük toğları, Toğlardan aşıp gel albayt da eçen dorlardın sansız jolları. Kalk mengü bolup katılgan eçen atalardın jomoğu. Uşul altoğlardın aksaktap urpaktarga buyursa, o kalkın muras bir kılıbı koyolun. Timile tımçıdı deysin, tımçıdı deysin, ona koy. Tın çıktı deysin o sola koy. 30'dan açtın can ele, oğlansın sen somodoy. Bir o kırgızdı kulu göy göy göy, tap takır gettin jolo boy. El jurttu maktayım çınında, el menen no jettik jogol boyda, eskirmez sansız kılımga. El jurtuma gayrılam men ardayım aytkan ırımda, alaydın genen talası, alaygan ömürök su bergen tigin altolorun karaçı. Uşul keng talanı jaykaltıp, geremet baktı tikseken dаңар kırgızdın balası. Oşondon ayılыбыз kırgızlar, jıpardın jıtıngан kısa. Emnege bolboy talayda da bulbulдар gelip taңшыса. Emnege bolboy talayda sayakatçılar köp gelip, bizdin ekonomikabız jarkısa. Oşogo pirizden taytı jaң ele, jaşıl muras o murastı. Buyrusa koldoy turgan çağыңар, Alatoğo bak bolup da ornoy turgan çağыңар. Eme keremettü sar koldu da tügöldöy turgan çağыңар. Kenkele soyeçen toy bostu kalkım jügöndöy turgan çağыңар. Bizde dalaygılar işler var,
Kurmактап койгон адамга да чиренбей турган чагыңар. Тоолор бар да кыргыз бар да, кыргыз бар элдин багы бар. Жакшылыгы болсун калкымда, ар дайым жаркырабаң атсын таңыңар. Кубат акын карачы, ал тоолордон тартылат да ак калпак элдин манасы. Алып тоолор сезилет маган ак балтанын туусундай. Ар жылга дагы булагы ар кардын аккан уузундай. Жамынган улуу дайралар калкым чубактын салган чуусундай. Эрендер коргоп тоолордун бизге бактысы жеткен бузулбай. Сезилет ушул ал тоолорда кыргыздын ыйык кутундай. Эми чоң кичи Памир Кебесто болбосо чоң алай нургап жерге тал. Ошо бир тулпардын төрт бутундай. Сар кол деген кеңөрөн жакындыгы сезилет да чындыгын айтсак ушундай. Сактасак экен тоолорду да кыргызды кыргызга Кудайдын берген кутундай. Барыбыз медер бололу ерлерге, о калкым мекендин кутуни учурбай. 30 жылга толуптур чоң алай өргө тиккени. Чоң бакыт туура билгенге жаштардын бизден күткөнү. Ошого чаңы учкан жер эмес да жаркыган жерди өстүрүп, нечен уулдарды да эрезеге жеткирип, тоолордун ыйык экенин аларга томуктай кезден сездирип, канаттарын күйлөтүп, ай жылдызга учуруп, жашасак демин кыргыздар булуп, парыздардан кутулуп. Бурхан атам карачы, бир кезде булбулу болгон кыргыздын. Айылда өмүр сүрсө да атайдын ырын жалгаптыр, кулу болбой турмуштун. Булбул эле сайраган, бакча эле жайнаган. Чарчатса дагы тагдырларда өнөрдөн такыр тайбаган. Ошондой асыл уулдар көп болсун, абалкынын нарыктарында асманда тагармаган. Деп айтпай не дейбиз, Абдибалидей уулунда атанын жолун жалгаган. Бар болсун эй кыргыз жакшысы, ар дайым бакталая үчүн жайнаган. Кубат ууруларга бөлбөйлө, мейли ал оң сол болсун ичкилик. Эгемендик алган соң эки жака бөлүнүп, бул эң эле жеткен итчилик. Ошого манас деген бир тууну ар дайым бийик кармайлы. Атадан калган өнөрдү биз аламдарга жалгайлы. Ушул эл үчүн кызмат кылуудан биз эч убакта тайбайлы. Ошо Бурхан атам сыяктуу бир кыргыз о келип турса да, анда биз булбулдая болуп сайрайлы. Азыр рахмат досум кеп салдың, кеп салсаң дагы көп салдың.
Оң сол болып бөлінбей солы қойышыл қуатым Қырғыздың көйгейін айтпайды екен деп салдың Оң ақматым мен көбелең айттым Маселең айтса жан досым ұнытып қойдың бателе Мұнауы қағылайын қалайық көп китептің оқысақ ойларыбыз оңалат Ойларыбыз оңалса мына Темирбай кем сияқты чоңдарыбыз оңалат Чоңалайдың жолын оңдап бере Турбаева Чоңдарыбыз оңалса демек жолдарыбыз оңалат Жолдарыбыз оңалса чоңдарыбыз оңалса Елдің атып жер сатқан желмоғыстар жоғалат Жергемден қызыл байрағы оғалқым желбірей берсін оболы Alemi çoğalay degen çoğalay Bul özün aytılıp bütküz dastan cer Gece Rahman Kulhan siyaktı Pamirge göçkön gezinde sızılıp yaşın akkan cer Bolbosa zalkarları göp çıkkan Denizde çalkarları göp çıkkan Dalay çoğun kızıkka batkan cer Bugün akındarın çakırıp 30 yıldığın ötkörüp akma çoğun toy ötkörüp jatkan cer Akındar çıkıp ırda saŋalakan kolun çapkan cer Oşondoy bolsun ılayım Kağılayın çoğalay ıntımaktı surayın Ынтымақтан үшентіп, шаңшывырдап тұрайын Қайда ғана барбасаң, сілерді қолдасын деймін құдайым Болбосо қарап олтырсам, қағылайын чоңалай Дағы бір 70 жыл өткенде Дал ушул жер даяр болсо кен чоңалай 100 жылдық тойың өткөнгө Ошондо дагы куттуктап Акмат менен Кубаттын куттуктап келсин төккөнгө 70 жыл өткөндө анда саламат эжем каражы чоң эне болот балпайган Темир деген байкебиз аким болот заңкайган Андаң Акмат жан досуң булдаң акым болот картайган Балдарыңар буйруса күчкө толуп турсун дем келгендей манас Алтайдан Ошондой менин тилегим аманчылык болгон соң баарысы болот билемин Комустун кылын тереле чуркабайган желеле жакшылык болсоң ошентип кызыл тилди да кереле Эңкиде келген кезиңде Акмат чоңалайдай жедимдин 100 жылдык тойго келеле Eyvallah, cimriktayız.